yendo al veterinario de Lalita. Y ahora les voy a mostrar cómo es este lugar. Miren cómo va Lalita. El hospital veterinario tiene una sala de operaciones, una sala de espera y otra de rehabilitación. Estos son los consultorios, todo muy limpio y paqueto, y así se ven por dentro. Hasta tienen una cafetera, la verdad nos encanta. Aquí Narita está esperando que el doctor la llame y les dice hasta pronto, chicos.